Doctor naitugwi no mankha, phiyaba sonography ni bagwi thangnai kubuini thairogo. Tai ta wanadi, Khowai Hangkor lukurokni bagwi kaham koktwma tubui phaikha Sri Sri Diagnostic Center. Tini ni simi Diagnostic Center o chengwi rwjakha sonography ni kaham amjokmung. Hati sal thidi no kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni gana o. Hati sal thidi no kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Tei tabukni simi kaham amjokmungno khobwi waisa baino ultrasonography tei ECG ni kaham amjokmungni nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni gana o. Phone bai kwrwngdi 8787529053.